Glagol nositi. Devojka nosi crvenu haljinu. Ovo je devojka. Ovo je crvena boja. Ovo je haljina. Devojka nosi crvenu haljinu. Steve Jobs je nosio crnu dolčevinu. Ovo je Steve Jobs. Ovo je dolčevina. Steve Jobs je nosio crnu dolčevinu. Deca nose sveske u torbama. Ovo su deca. Ovo je sveska. Ovo je torba. Deca nose sveske u torbama. Glagol nositi i padeži. Akuzativ šta? Nositi suknju. Nositi suknje. Nositi laptop. Nositi laptope. Nositi dete. Nositi decu. Dativ, kome? Nositi cveće devojci. Nositi cveće devojkama. Nositi hranu psu. Nositi hranu psima. Lokativ, gde? Nositi u torbi. Nositi u torbama. Nositi u ruci. Nositi u rukama. Glagol nositi u sadašnjem vremenu. Ja nosim. Ja nosim pismo roditeljima. Ti nosiš. Ti nosiš hranu mački. On, ona, ono nosi. On nosi cveće devojci. Mi nosimo. Mi nosimo knjige u torbama. Vi nosite. Vi nosite sveske u školu. Oni, one, ona nose. Oni nose decu na rukama. Glagol nositi u prošlom vremenu. Nosila, ženski rod. Nosio, muški rod. Nosile, ženski rod, množina. Nosili, muški rod, množina. Ja sam nosio. Ja sam nosila. Ti si nosio. Ti si nosila. On je nosio. Ona je nosila. Mi smo nosili. Mi smo nosile. Vi ste nosili. Vi ste nosile. Oni su nosili. One su nosile. Ja sam nosio crnu torbu. Ja sam nosila crnu suknju. Ti si nosio psa na rukama. Ti si nosila mačku na rukama. On je nosio svesku u torbi. Ona je nosila knjigu u torbi. Mi smo nosili hranu u školu. Mi smo nosile bele haljine. Vi ste nosili domaće zadatke. Vi ste nosile knjige. Oni su nosili novine. One su nosile hranu mačkama.
Ja nosim knjigu o putovanjima. Ti nosiš svesku u školu. Ja nosim crnu mačku. Mi nosimo domaće zadatke učiteljici. Ona nosi crnu torbu. Ti nosiš crnu suknju. Vi nosite cveće. Oni nose hranu psima. Ona nosi belu haljinu. Ti nosiš laptop u torbi. One nose pisma. On nosi svesku u ruci. Ja sam nosila svesku u školu. Ti si nosio crnu torbu. Mi smo nosili cveće roditeljima. Mi smo nosile crvene haljine. Oni su nosili laptopove. Ti si nosila knjigu o mačkama. Vi ste nosili novine o putovanjima. Vi ste nosile hranu deci. Ona je nosila knjigu o čarobnjacima. On je nosio pismo devojci. Ja sam nosio laptop u školu. One su nosile decu na rukama.